Пуд лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة. Куьне куьн жегьеннемдин цӀаюкай хуьх, къутармиш ая гьич тахьай хурмадин са пай садакьа гана, гьамни гьатзавачтӀа хъсан келимадал. Аллагь Таала лагьанва: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ни зерре кьван гъвечӀи хъсанвал авуртӀа, къияматдин юкъуз адаз ам аквада. Гьадисда лугьузва, къияматдин юкъуз инсан эрчӀи патаз килигзава, вичин амалдилай гъейри са шейни гьатзавач. Чапла патаз килигзава, вичин амалдилай гъейри са шейни гьатзавач. Вилик килигайла жегьеннемдин цӀай аквазва. Гьа чӀавуз лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: гьич тахьай хурмадин са пай садакьа гана, и жегьеннемдин цӀаюкай къутармиш ая. И гьадисди къалурзава хьи, садакьади гъвечӀи ятӀани, жегьеннемдин цӀаюкай къутармиш хьунин себеб жезва. Ва ада яд хьиз цӀай туькӀуьрзавайди жегьеннемдин. Бухариди риваятна.